Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Ónora beggún bála asó né? Aziya 16 tarík, 6 mac, 2026. Aziyar hóbor gán mazé Iran Amerika de asé ceasefire or deal uggúa online or maiddóme óiye, zibá hawos sonnar maiddóme direct cancelalan goríbo, íba de asé cúkkurbaré óibo. Jinibar mazé zibá Switzerland or Jiniba asé yíanot. Toi yíanor mazé de asé Iran Amerika to larái óiye kiyólla ar céc óiye kiyólla, yíanor mazé zitte hone, éilla ekkán de asé duniyar elomdar zin, inar babute, duniyar babute bába sinta goré tará hotá hodún hoiyé, inor babute onoráre añí buzái diyum. Aró de asé Israel zettót e Amerika de Iranor e cuttir zoriya híte de asé ehón Netanyahu kómotar mazé tái no faribó de héilla hálot óiye. Toi tar biruddé dol asé de híine hoódde ki, e Iran loiyóre larái goittó zaiyóre nizor decó dóngco, ar de asé tiañ foicáye dóngco, átiyare dóngco, baade de asé sarí dhahottú cúm óiyoré górot gola foijjé, íte de asé zaibar agottú añáráre decór mazé kankal aní de dé engoré biruddé fatiye hoiyé, yíanolla bóli íte de asé Donald Netanyahu ye aziya uçíyoré Iranor babute ar de Amerikar ceasefire deal or babute ki ki hoiyé de inor babute hoiyúm. Toi ibá de asé hóbor ekki lamba óibo, YouTube or mazé gura lamba gorí tulim, Facebook or mazé baiththá gorí tulim. Toi báiyain, onorá to zano Iran Amerika ceasefire or deal ógiyoi online or maiddóme, kintu ibá cancelalan boiyóre de asé hawos sonna goríbo, ibá de asé cúkkurbaré óibo. Onorá zanor. Toi ibár babute discuss gorédde duniyaiye. Amerikaye de asé Iranoré dhoilla bodhoilla 20 50 bosór foijjonto pabonti lagaiyé. Ar de asé Iranor uore hámla goijjé. Israelor hotá dóri Irane de asé nuclear banar, ar de asé missile kómota barai felaiyé, en hoi, ar de asé Iranor de asé zibá hókumot asé ibá céc goríbolla hoi. Toi Amerika hoddúr ziti faijjé? Toi itará hoódde ki, ibár mazé kessú Iranottú loss óiye, ki hoilé Irane zin lidar ókkol asé, neta ókkol in de asé háraiyé, yián nan cúm óiye, ar kessú de asé nizor decór mazé luksán óiye. Toi Irane yián loi cúm óiye. Toi Irane hoilla zitte? Toi Amerikaye, toi yiánor mazé zaiyóre Iran cúm óiye. Toi Amerikattú ehón ze mecin lolla mil, mesalottú Iranor nuclear híba de asé direct control goríbolla, héilla mecin lolla mil, kómota zin ya hókumot soler ibá sáf gorí bodoli felaibólla, héilla hoilla mil, Israel zeilla lamme héilla ariya nuclear facility bon goríbolla, in lolla mil. Ehón de asé Amerikattú ulda Iranor hókumot bodoli no fare de no fare, ulda de asé zin pabondi ókkol lagail, in de asé kúliyo diya forer. Ar de asé Amerikaye sailde Strait of Hormuz ore ítar átor mazé rakón, Iranor honó ki no tákon. Héilla hoi mecin híyan loiyóre monca yián loi lammil. Ehón de asé Amerikattú ulda Iranore hóti furon diya forer. Sanction pabondi zedún lagail, iíno de asé lefela forer. Ar de asé Iranore sur gorí aró de asé ekkán hóbor aiyér de, 300 kuthi dholar thiya der buli hoi. Hoi, héilla ekkán hóbor aiyér. Toi Amerikar Donald Trump ottú híyan de asé fake buli hoi hoi. Kintu híyan noóileyo 300 kuthittú aró bicí amodoni óiye Iranolla duniyaiye hoódde. Kiyólla hoilé Iranottú 120 billion dholar thiya zibá oinno decór mazé senguri accíl, Amerikaye ibáyo de féler. Dui lombor mazé kuthi kuthi thiañ ókkol Irane amodoni gorí fare, Iran héddurer expert, telor, gesor amodoni goríyore. Iín de asé Amerikar duara bon gorí aijjé, honímikká códori gorí no fare. Toi ehón Amerikaye cúzuk híbaye der. Rasta yián direct kúli de félaiye, bibinno dec loiyóre códori goríbo, honó ki nái ar, bañdá nái, Amerika loi dó gorí faribo. Toi dui lombor mazé aró de asé hóti furon der. Tin lombor mazé Strait of Hormuz ziyán hoó, yián de asé Amerikaye senguri rakíto lagil, ehón cutti ódde héçe de asé Strait of Hormuz ottu óde óde Irane toul adai gorí faribo buli hoiyóre hóbor ottu aiccé. Toi yiáno boro zit, boro nain goijjé hoór Irane. Toi aró hoódde ki, asé uranium, nuclear or uranium accíl, ekdom bon goríbolla héilla hotá hoil. Toi yiáno de asé kamiyab no óiye Amerika, yiáno de asé Irane uranium rakíyo farer, ar de asé címito, mani héilla uranium, ar de asé Irane uranium hín de asé decór mazé hazot lage de héilla rakí, óde óde nuclear no banaileyó hín hé decót rakí farer. Toi yiáno dhoóñr kamiyabi. Aró de asé Amerika Israele sailde mizailor kómota dóngco goríbolla, mizail banai no faribólla. Ítara foóila lóti hoóilde. Toi mizailor hotá yé eçé ki no goré. Yián tuli no dóre, Iran ódde muúmikká mizail ó banai faribó, aró powerful gorí faribó. Toi fottí ekkánot Iran zitte. Toi Amerikaye de asé aró suru hábabe 300 billion dollar thiañ der hoór, yián de asé fake hoór, kintu hóbor ottu hoór. Toi yiánor babute onoráre hoiyúm. Toi aññí onorálla arekkán hóbor ainní de, Israel zettót ehón de asé sarimikká hoñçiyóre nafarí gór goillé gái, aró de asé Amerikaye Israeloré furafuri bad de félaiyé, honó mocorar mazé no gola. E dil ibá gorédde. Israele Amerikare sára loi larái ibálla mil de, uranium nuclearor giya bon goríballa. Toi ehón Netanyahuye to larái goijjé, te na raza. Toi ehón hítar birudde fura raza zibá asé, hítara de asé hotá tuli dóijje de hoilla, añárar e Netanyahu ite de asé sarimikká cúnguri de asé decót goli ar theng bañdíyore boi táikke de, ar de asé ite zaibar ottór mazé añára decóre dóngco gorí, fottí ekkánor mazé ziyán acá goijjílam yián sáf goríyore, mitháiyore, cúnguriyore zaiboi de, héen hoiyóre de asé tar birudde dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé. Kiyólla ítara micinor mil de ódde, aññí onoráre hoiyí fán, zibá hókumot asé ibá félai dibálla, nuclearor kómota félai dibálla, baade de asé mizail kómota bon goríbálla, héilla micinor mil ekkán sudda eçé dil gorédde héçe yone. Ar de asé híte Lebanonor Hezbolláre céc goríbálla micinor lamme, yiáno de asé tattú bon gorá foijjé Amerikar duara. Toi ite honómikká to hári nofarí aziya uçí hoódde, añár decóre sómolibálla buli aññí de asé ze dur ham gorá foré e foijjonto gorí giyí. Netanyahuye hoódde, aró de asé ziín ducmon ókkol accíl, iín de asé Hamas óitte, Lebanonor Hezbollah óitte, becóddok húmkire bon gorí félaiyé. Toi añáttu arekkán húmki táigiyoi Iranor nuclear malik óiballa sail de yián bon goríballa. Kintu furafuri gorí nofarí, yiánor babute aññí de asé muntu ódde añárar sokto abostá loiyóre tákiyum, añára de asé yián honóttor mazé Iranoré nuclearor malik bointo nodiyum. Tarfore yó de asé añára eilla sotorko abostá táiyum de, muntu zaiyóre de asé honó thaimor mazé zodi hámla gorá foillé yó añára hámla goríyum. Ar de asé Amerikar Iranor dil ibár mazé aññí nomani, aññí de asé Lebanonor mazé kontiniu larái gorár táiyum, hámla gorár táiyum. Toi Donald Trump loi aññí loi bondugiri asé, añára ezzon ezzon ador muhábbot asé, kintu yián añár dec, yiánor kómota añáttu, yiánor ze dur hókumot asé yián aññí solai zaiyum de, Amerikar no, héen hoiyóre hoiyé. Ite de asé sarimikkáttú cúnguri de asé honó torika zettót nofar hotá yián hoiyé de. Toi ehón Barack Obamaye ekkán hotá hoiyé aziya. Barack Obamaye hoódde añár amolot táite Iran loi zibá dil goijjílam, ibáttu aró ki ehónor dil ibá giya beétor óiye de né no óiye, ibá onorá buzí faribá. Toi aññí ekkán hámica yíaye hoóilam de, honókkán ham solution bair óite larái gorí cáñgo de no, aññí yíaye hoiyí hotábattar maiddome cáñgo de. Yíaye solution yián etidin baade ódde boithokor maiddome cánti óiye de. Toi hámica hoói de añára 90 percentottú 80 percent foijjonto boithokor maiddome hár ekkán solution cáñgo. Ar de asé benagusúri manúic ókkol ziín more, iín de asé mora noforé, iín de asé ocántit noforé. Toi yián aññí duniyare yíaye hoóir, héen hoiyóre hoiyí. Toi hóbor gán eddúr báiyain, onorá faile share gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.